moments later. Jangan lupa pakai masker. Kita mau OTW ke Indomaret. A few moments later. Yuk. Cempek. Beli apa? Jajan serba apa? Serba pink kah? Es krim apa jajan serba pink? Es krim aja. Awis. Gak temu mbak Semi? Gak temu mbak Semi? Iya. Mbak sembarang. Sembarang yang temu siapa? Mie yang kecil. Emang anak? Gak anak topoki. Kayak susu. No. Es krim ae kabeh. Es krim ae kabeh. Rasanya cuma es krim. Es krim Aice. Kita ke es krim. Es krim. Terus aduh nyantol. Sampai apa? Mas es krim di. Galak. 5.000. Yang mana? Sembarang. Kayak tas. Jajannya enggak? Hah? Jajan ya? Jajan di. Es krim Aice enggak ono. Beli ndak warung. Es krim ono enak ndi? Nek warung gak ono ta. Coba ya golek ya, nak coba ya. Ya. Halo guys, kembali lagi. Aku sama Kurin udah beli es krim banyak banget. Cobain deh. Kalian cobain yang mana? Ini. Cobain. Kok sampahnya balikin ya? Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Enggak. Kalian nggak boleh tak? Belak. Mungkin belak. Mungkin. Coba. Enggak mau. Enak. Titik ya.
Kerupuknya aku makan. Dek, ojo disandani. Nemplek. Tapi nggak lelah. Udah habis satu kurang belum habis. Nah, udah mau coba yang mana? Ini coklat, ini coklat kafe, ini coklat vanilla, ini coklat, ini vanilla coklat susu. Ini produk karo ini bisa coklat Oreo. Taruh buat suami aja deh. DP itu gila, astaga. Jatuh kayak Mau yang mana? pop dulu. Iya sih. Coklat. Ibu metu ta? Ibu metu. Ayo tangan jombang. Ini asli guys.
Enggak satu kata enggak? Maksudnya enak itu kamu. Tapi dukun. Habis satu kulit. Aku sekarang mau makannya ini. Rasa apa itu? Susu. Miki. Mickey Mouse. Tadi aku nyari di Indomaret, nggak ada guys. Yang Dicari ice di warung. adanya kombinasi